Korek, pa korek lor Top FM. Li bon kone. Chers amis, bien le bonjour à vous. Nous revoilà en ce vendredi pour votre émission Korek pa korek, li bon kone. Alors, sur le plateau de votre radio Top FM ce matin, nous avons le plaisir d'accueillir Thierry Ramasawmy, responsable de la communication au CEB. Thierry Ramasawmy, bonjour et bienvenue sur les ondes de Top FM. Bonjour Dorothy et bonjour aux auditeurs de Top FM. Donc, c'est un plaisir partagé, donc, que je suis avec vous, justement ce matin, pour décortiquer un petit peu les grandes lignes par rapport au CEB, nou bann proze, ek osi bann piblik, zot preokipasion ki zot ena par rapor a sa tematik la. Vous l'avez dit justement, alors il sera question de tou bann problem. Parfwa, zot pe anvi pou konekte, zot pa kone koman sa pase, petet ena bann retar, zot pe bizin bann eleman de repons. Et justement, nou pou abord, nou fer le tour de la question ce matin. Alors, pour démarrer, alors les nou koz enn tipe lor servis ki le CEB ofer o piblik. Dabor, Dorothy, ou ek bann oditer bizin petet konpran ke le CEB, li existe atraver enn kad legal ki nou apel le Electricity Act, donk ki la depi 1952, e ke CEB, avan ki CEB trouv lizour, li bon osi mo rapel ou ki CEB finn trouv lizour an 1952, donk, bien evidaman avek enn kad legal, enn kad regilater. Avan, li ti ena apel sa General Electricity Services, ki ti existe, ki ti pe prodwir kouran. Donk, valer di zour, CEB, li ena enn personel apepre de 2400 dimoun, travayer manuel ek staff konfondi. Donk, mo pasaz a ou lantenn se matin permet mwa pou salie sa bann nonbre travayer manuel ek osi bann travayer staff di biro, me esansielman bann travayer manuel ki fer enn travay enorm. Se zot, si nou la zordi, si mo dan ou studio, si dimoun pe kapav ekout nou, si ena lalimier dan ou studio, se gras a sa bann dimoun la. Hein, se bann zom ek se bann madam ki mont lor kolonn, ki larg kouran, ki met nou konekte. E zordi zour, ou kone, lamazi de lelektrisite, kan nou koz kouran, se pa inikman nek pez take gagn lalimier. Ena tou enn prosede, ena enn prosedir, petet taler okour de lemision nou pou kapav vinn lor la, me rol ki kouran zwe dan lavi de tou enn sakenn zordi zour, li osi esansiel, li enorm. Eski ou kapav imazinn ou lavi zordi zour kot nou ete, san elektrisite? 30 minit san kouran, nou koumans eksite, nou pe telefonn Thierry Ramasawmy, nou pe telefonn depite, nou pe telefonn minis, nou pe telefonn tou kontak nou ena o nivo di CEB pou kapav larg kouran la. Se pou vous dire koman se esansiel e ki nou bizin servi li de manier zidisiez. Très bien. Alors, justement, enn personn ki pe deside, li pe anvi enn nouvo abone, ok, petet li pe rezwenn nouvo lamezon, alor li pe bizin enn koneksion. Alors, quelle est la procédure? Li bon kone, Dorothy, ki, bien evidaman, pou kapav benefisie enn konter kot ou ek gagn kouran, ena bann prosedir, hein. Dabor, si ou toutfwa ou enn lokater, ou bizin gagn enn lotorizasion di propriyeter, li donn ou enn kopi so kontra lakaz, ou vini avek ou pies idantite, ou osi avek bann le dokiman, hein, esansiel, se pies idantite, ou kontra lakaz, ou enn let di propriyeter si ou pa propriyeter. Donk, a se moman, ou al dan ninport dan nou bann Customer Service Centers, setadir bann biro CEB komineman apele, zot fer lademann, ek la, bien evidaman, e la, li ena enn ti prosedir. Dimoun bizin konpran, li pa toutswit, toutswit. Bien evidaman, kan ou fer lademann, li etidie, linspektora al sir plas pou gete de kwa il en est, get ou lakaz, gete si ou pre ek rezo, si ou lwin ek rezo, kouma sa pase, si bizin met enn kolonn adisionel, si bizin met transformater. Donk, ena enn inspeksion ki fer, lerla donn ou enn lalis, misie, ou bizin met, fer sa, pas sa difil la koumsa, lerla nou vini, nou konekte ou konter. Ena enn ti prosedir, donk ena de, omwin a trwa vizit ke le departman inspektora fer, lerla nou larg dimoun la so kouran. Me Dorothy, mo anvi atir latansion de le depar, kouma mo avek ou a lantenn, mo krwar nou finn deza koze dan lepase, boukou dimoun zordi zour, boukou de zenn koup, boukou de fwaye ki trouv zot, bon, gagn enn lokazion. Kote boukou dimoun, se enn drwa lezitim sa, hein. Enn dimoun ena enn twa lor so lakaz, hein, ena enn seswa. Donk, li anvi aste enn lakaz, li trouve lor enn sit ou lor Facebook ou dan lapres. Bon, enn terin a vann, siper okazion, Baie du Tombeau, 1.2 milion, 1.3 milion, e siper okazion, al galoupe, al get labank, negosie, gagn kiksoz ki fer tou demars, me malerezman, dernie de zot sousi, se al get lezitilite piblik, setadir al get delo, al get lalimier, al get Waste Water Authority. Donk, pou mwa, mo pe koz CEB, zot bizin dir nou, vwala, misie, mo ena enn proze dakizision d'enn terin, tel ladres, tel lo, tel morselman, ou tel divizion terin, enn siksesion ki dimoun inn gagne, inn fer enn partaz, mo pe anvi aste se terin ek mo get enn kout ki so prosedir. Eski ena kouran lor terin la? Parski le vander, li, Dorothy, il faut pas se voiler la face, hein. Li, li la pou vande. Pa gagn traka, dan 2 semenn ou gagn kouran, kolonn pe vini, get sa la, tou laba la, get laba la, enn kolonn laba la, to ena kris enn difil. C'est pas aussi simple que ça, hein. Il faut se rendre, beaucoup de personnes, tous les jours, je reçois des appels des personnes qui viennent me voir, Misie Ramasawmy, mo'nn tann ou koze lor radio, rann mwa enn servis, gete ki kapav fer pou mwa. Malheureusement, ou bizin parfwa al met transformater, e enn transformater ne vous coûte pas enn sou, enn kas, quelque part, Dorothée. Si li pena enn aksesib la, kouma ou pe dir, hein, ena larive, li fini aste li, pena elektrisite ki aksesib, zisteman, lerla, kel e la prosedir? La prosedir, se ki lerla, dimoun la, swa nou bizin instal kolonn, me seki li bon kone, si ou enn first time buyer, meton misie ek madam, bonn fam, donk pe anvi aste enn terin, zot bann premie propriyeter, zot pa deza propriyeter terien, ou sa enn siksesion ki zot inn gagne, zot gagn sink kolonn gratis avek CEB. Si zot pa le sa sink kolonn la, CEB met li, si li pe kout, si mo pa kone mwa, 200 000 roupi, CEB met lamwatie, ou met lamwatie. Ou sa CEB dir ou pey li net, li ranbours ou lor 5 an. Ena boukou, boukou de skim pou ki dimoun petet pa kone, mo pou dir zot petet pran konesans, al lor nou website, seki ena fasilite rode, ou sa al dan ninport ki customer service. Bon, revinn a la kestion, boukou dimoun, donk, lokazion, we, 1.2 milion, 1.3 milion, 1.4 milion, zoli lokazion, 8 pers later, 10 pers, whatever, nou pe aste, korek. Kan al fer demars CEB, la ki trouv ou konfronte a enn problem. Misie, delas ou lwin ek rezo, me kouma ti aste, ti dir mwa la kote ena difil la, mo'nn trouve momem. Non, misie, sa rezo la, li deservi par enn volim d'elektrisite, parski ou kone, nou fer li par sekter. Meton ou, par exanp, kot ou, si ou ena enn lakaz, ou bien evidaman, ou pou ena, bien sir, ek le konfor ki tou dimoun bizin, ou pou ena ou aircon, ou vantilater, ou four, pou fer enn ti gato, enn ti poule roti. Li normal, nou pa kapav, dan enn rezion kot nou, la rezion est déjà saturée à 95 % avek enn transformater, nou met lamezon de madam Dorothy ladan. Li pou fer enn sirpwa. Lerla mem ki nou al gagn kouran koupe toukout, toukout, nou gagn problem ki vini, nou gagn enn overload. Donk, se l'une des raisons ki fer nou, nou fer enn evaliasion. Se pa ki nou anvi fer mesan avek lapersonn, nou anvi dir dimoun la depans 300 000 roupi, lwin de la. Ba wi. Si li avek, sipa, li ena, li kone enn vwazin pou devlop le terin, enn lot dimoun pou devlop le terin, maybe they can pull the weight à ce moment-là. Donk, linformasion ki mo anvi partaz zot, pa les zot arnake, pa les zot berne, kan zot pe al fer ninport ki akizision, tap laport CEB, demande quelle est la position, eski nou pou gagn rezo, eski nou kapav gagn kouran. Bien évidemment, nous sommes là pour partager avec vous toutes les informations ki nou ena. Dakor, tre bien. Nou'nn koz enn tipe o depar, la, kan ou pe al fer enn abone, ou pe anvi al gagn enn nouvo koneksion. Alor, konbien li koute apepre, konbien tan inn pase? Parski ou dir nou, alon dir, parfwa ena de vizit, trwa vizit. Alor, konbien sa li kout nou? Nou pe bizin fer enn depo, e apre, lerla, kouma sa pase, an konbien tan nou gagn? Grosso modo, pou fer enn demann, premie depo, li kout ou ver le 1350 a 1500 roupi. Donk, inisialman, pou ouver enn dosie. Epi, donk, si toutfwa nou trouve nou pre di rezo, nou nek ris difil, nou konekte ou. Si nou lwin di rezo, lerla nou pou bizin met kolonn, ris difil, lerla si ou tom dan sa skim premie propriyeter, ou gagn sink span. Savedir, imazine ou gagn ase enn bon distans, ou gagn 150 met gratwitman. Sink span, se apepre 30 met par kolonn. Savedir ou gagn sink kolonn gratwi ek so difil gratwitman, donk, gratis plito. Donk, pou vous dire ki sa se enn skim. Lot skim, se ki dimoun la, li pey lamwatie, CEB pey lamwatie, ou sa li pey tou, CEB pey li, refund li la apre. Me lesansiel, se ki li pran enn ti letan. Parski zordi zour, tou sa travay lafouy, tou sa travay instalasion la, ce sont pas nos techniciens qui le font, hein. C'est un travail très manuel, bann dimoun ki fouy later. Nou, alor, CEB ena enn lekip de kontrakter ki fer sa travay la, the digging process and the poling system. Savedir kan nou fouye, nou met kolonn, sa se enn kontrakter ki fer sa. Nou, nou nek zis ris difil, fer koneksion. Savedir tou le travay delika avek le fil, elektrisite, sa, ce sont les techniciens, nos hommes qui le font. Se poukwa mo dir ou, li ena, dan sertin ka, li kapav pran petet 1 mwa, 2 mwa, me li bien rar li al odela. Li al odela kan pe bizin pas par departman planning, kan dosie la inpe konplike, lerla li pran letan. Me zeneralman, dan la prosedir, si ou pre di rezo, tre rapidman, se la, si ou ena enn ti relasion, enn ti kontak, enn ti fami, tu sais, il faut pas se voiler la face, hein. La réalité mauricienne est telle, ou kapav fer bouz le dosie rapidman. Bon, je suis franc, je dis les choses comme elles sont. Ben voilà, nou ena avek nou Thierry Ramasawmy ce matin sur le plateau de Top FM pour votre émission Korek pa korek, li bon kone. Nou pe koz lor CEB. Toutaler, nou pou pran zot bann bann kestion lor 213 7777. Laissez-moi vous rappeler que l'émission est également live sur notre page Facebook Top FM Mauritius. Si ou ena bann kestion, ou kapav tou sinpleman avoy nou enn ti mesaz. Alor, la nou pou koz lor tou dimoun, nou ena nou koneksion, nou gagn nou papie, nou faktir tou le mwa. Alor, kouma nou verifie li? Ki nou bizin konpran lor sa faktir la? Parski kifer mo pe poz enn tipe sa kestion la, nou rapel ke, alon dir, o debi de fevriye, dan lemision Korek pa Korek, nou resevwar boukou lapel, dimoun pe plegne faktir elve. Nou akeyir Misie Thierry Ramaswamy sur les antennes. A sak fwa li pe dir nou, "Sebe, pa pou kokin nou 500 roupi, pa pou kokin nou 300 roupi." Alor, explik nou kouma nou lir nou faktir. Très bien, c'est une très bonne question, très pédagogique, Dorothy. Dabor, dan ou get ou faktir, premie kiksoz ki ou bizin kone dan ou faktir, ou bizin konn ou business partner number. Ninport ki demars ou al fer o nivo di CEB, ninport ki ofisie pou demann ou, "Misie, ki ou business partner number?" Sa li, li aparet ou nom, Madam X, apre ena ou business partner number. Sa, se enn zafer ki ou bizin kone. Donk, o nivo de la faktir, kouma enn dimoun etidie la faktir, se ki bill ki ou pe gagne zordi, se mwa-si la, ou petet zordi, demin ou apre-demin, se la konsomasion de enn mwa de sela, ou enn mwa edmi de sela. Donk, ou ti dir li, ti ena enn, entre guillemets, mo kapav dir li enn tole, enn angwas, enn amertim, enn exasperasion de la populasion kan zot inn trouv zot faktir bill fevriye finn vinn sou lame. Donk, pou vous dire ki o nivo di CEB, nou konn sa depi dezane, o nivo di CEB, zot apel sa February Bill Syndrome. Savedir nou kone ki toultan kan ariv fevriye, ena sa problem la vini. Donk, se l'une des raisons ki fer nou fer bann gros kanpagn, donk, lor bann media. Donk, nou, an amon, depi novam, desam, nou fer dimoun konpran, se desam, ce sont les mois, décembre, janvier, les mois les plus chauds. Donk, nou kone se enn mwa festif osi. Nou, san mem realize, nou pe les girland alime, nou pe les frizider roul enpe plis, nou pe les four fer enn tipe plis kiksoz. E ena boukou de fakter ki rant an ze, hein. Donk, se nou dir dimoun, et tre vizilan pandan set period. Donk, ou poz mwa la kestion, kouma nou etidie nou bill. Savedir ou gete, ou pou trouve oumem, ou pou dir ou consumption period, savedir du mois dernier, ou pou trouve le dat. Lerla ou fini kone, hein, me mo permet mwa devans ou par rapor a sa kestion, ki zordi zour, CEB finn ariv apepre lor so 410 000 abone rezidansiel, li finn fini par apepre preske enn 100 000 ki ena bann smart meters kot zot. Smart meters, savedir oumem ou kapav idantifie ou nomb de konsomasion ki ou ena. Donk, ou check li, ou gete, ou trouve, oh, se mwa-si, le mwa dernie, mo'nn konsom 315 inite. Bon, mo'nn finn depas 300. Bon, taler mo vinn lor la ki kan ou depas 300, ou gagn, ou frape dan enn ogmantasion. Kan mo depas 300, donk, se mwa-si, mo sey restrenn mwa. Mo pa les, kan mo pa dan koulwar, mo tegn koulwar. Kan mo pa dan lasaldebin, mo sey redwir li. Si loto dan garaz, kifer loto bizin dan nwar, loto bizin eklere. Nou fer bann ti zes sinp, me ki nou kapav fer li se nou, prop a nou. Donk, pou vous dire ki kan ou konsome, bien evidaman, mo ti dir ou taler la, kan nou depas 300 inite. Se enn lot zafer ki bann konsomater bizin gete. Kan ou depas 300 inite, ou frape otomatikman depi lane dernier, ena set ogmantasion, kan ou frape de 19,2 % a 20 % dogmantasion. Li konsekan sa, Dorothy. Boukou dimoun petet pa realize, kan ogmantasion, enn bill vini de 20 %, se enn sinkiem sa bill la ki pe ogmante la. Ben oui. Hein, se enorm, hein. Epi pou vous dire ki sa ogmantasion la, kan le ministre de l'Énergie et des Utilités publiques ti anons set ogmantasion, ena enn an edmi de sela, sete lane davan. Donk, bien evidaman, set ogmantasion finn avalize par l'Utility Regulatory Authority. Se li linstans siprem ki zer sa zafer la. Li finn donn so laval pou set ogmantasion. Donk, pou vous dire ki lor nou 410 000 abone rezidansiel, 85 % pa frape dogmantasion. Parski 85 % de nou bann abone pa servi plis de 300 inite. Savedir kouma bann sa leres ki konsom 300 inite la, forseman li ogmante. Epi dimoun pe dir, ok, kifer nou bill fevriye inn vinn ser? Lakestion e sinp. Kouma mo dir ou taler la, desam nou pa realize. Se enn mwa festif, nou reveye nou ziska for tar, ziska 1 er dimatin lalimier pe alime, enn tipe griyad, enn tipe reveyon, enn tipe festin. E ou kone, se enn mood. Se enn drwa lezitim sa, hein. C'est une fête. Les gens doivent s'amuser, inpe kwi inpe plis, four roule inpe plis, bûche de Noël, gato. San, ouais, voilà. San mem realize, parski se enn reflex sa. Epi, zordi zour, ou kone, mo poz mwa mem kestion, ena boukou de fwaye morisien ki, bien sir, nou tous anvi enn tipe de konfor. Ben oui. Nou dir, eh, vantilater, vantilater, nou met enn aircon, parski le travay ena inn aircon, partou kot nou ale, dan tou biro inn aircon. Wi. On peut se permettre nou fer li. Me selman la grande question, kan ou pe ale, ou trouv enn aircon 18 000 roupi, ou trouv enn lot 12 000 roupi, nou reflex antan ke konsomater, ou isi, ou kouma mwa, mo isi, mo ti pou fer li, e nou pran 12 000 roupi la, li donn nou lavantaz, me san mem reflesi, nou pa realize ki laparey la, li enerzivor. Dorothy, se dotan pli grav. Nou demann le revendeur, "Monsieur, dir nou ki so label energetik." Mo anvi li vinn enn reflex kot bann Morisien. Je suis venu sur votre radio ce matin, Dorothy. Mo anvi ki dimoun konpran. Dimoun devlop sa bann reflex la. Kan ou aste enn laparey elektronik, demann le salesman ki so label energetik. Ou kone, lor tou bann laparey elektronik, zot dir ena sa label energetik. Tou zonn, ver, oranz e rouz. Si ou trouv li tro rouz, sa ve dir li enn masinn ki pe bouf kouran. Li pena sa inverter la, ki donk, ki retravay le kouran alinteryer pou fer li vinn ekonom. Donk, mo pou dir bann dimoun, donk, pa get bann zafer inpe tro, petet, bon marse ou ba de gam. Esey petet fer enn ti zefor, rod enn laparey ki mwin enerzivor, ek lerla zot pou kapav benefisie. Donk, mo krwar mo'nn bros enn ti topo de sa, de set sitiasion inpe dogmantasion, ki finn explik sela, ki rezon finn explik sela, e mo pou repran ou prop mo ki mo ti dir, bon, mo panse presedaman lor lantenn, kot sebe pou kokin ou enn mwa 500, 1000 roupi, 200 000 roupi, 2000 roupi de kouran, Dorothy. Parski, by the end of the day, konter sa, nou pou kapav met lame dan konter la, fo si, se enn zafer ki roule, li otomatik, nou pou trouve, se vizib, hein, mo pa konpran parfwa kifer ena dimoun panse ki ena bann maldonn ki deroule. Mo konpran zot kapav ena bann zafer ki zot servi, ou ki ena bann laparey defektie, ou ena bann instalasion ki pa korek, ki, entre guillemets, ki mo kapav dir, li bouf di kouran. Donk, pou vous dire ki, donk, dimoun bizin osi responsab par rapor a la konsomasion denerzi elektrik a Moris. Mais le gouvernement est conscient, les autorités sont conscientes, le CEB, donk, ki enn kor paraetatik ki tom sou le ministère de l'Énergie et des Utilités publiques, nou konsian ki, donk, dimoun, logmantasion kouran li pe vini, parski tou, ou realize, nou ena 14 stasion du CEB, 10 ladan ki servi delo avek divan, ladan ena kat ki servi delwil lour. E nou depann enormeman lor sa lenerzi fosil. E dayer, nou ena bann IPPs osi, bann Independent Power Producers, Alteo e ot, ki prodwir kouran pou nou, ki nou aste. Donk, zot depann lourdman lor lenerzi fosil, ke se swa charbon ouswa delwil lour. E tou sa bann intran la, nou inporte. Ki dir inportasion, nou finn pas par Covid, nou finn pas par lager an Ikrenn ek Larisi, nou kone ki finn arive, nou konsian ki finn arive, kouma pri finn flanbe. Enn zafer ki ti pe aste 100 roupi, zordi inn ariv 250 roupi. Donk, nou, le gouvernman konsian de sa, zot pe vinn de lavan, zot anvi ki disi 2030, nou vinn prop, nou vinn clean, nou al go green, kouma nou dir li. Nou al ver lenerzi soler. Me zisteman, ou pe koz lenerzi soler, mo ti pou vinn lor la. Nou ena linpresion ki, mo pa kone, linn kale kelke par, oubien nou pa trouv li koumsi vizib. Eski ena enn problem, ki seki pe le fer, si ou ti kapav explik nou osi, nou bann oditer, parski nou kone Korek pa Korek, li bon kone, zisteman, nou fer dimoun konn bann kiksoz, nou vinn laparti edikativ. Alor, eski ou kapav explik bann dimoun, mo pe anvi zordi met enn pano soler kot mwa, mo gagn drwa, konbien tan li pran, konbien li koute? Tout à fait. Bonne question, encore une fois, Dorothy. Mo trouv ou bien fer ou homework, hein? Vie zouvriye res vie zouvriye, kouma nou dir. Dorothy, donc, c'est pour vous dire que le CEB, kouma mo dir, ou konsian de sa problem la, donk, anvi ki disi 2030 ariv a 60 % du propre dans le mix énergétique. Zot, valer dizon nou a 20 % la, hein? Valer dizon nou a 20 % du propre dans le mix énergétique, e ke le gouvernman ena set bel ambision d'ariv a 60 %, e ki pe fer li petit à petit. Parski, ou kone, li pa dan la kiltir morisienn, li pa dan les mœurs mauriciennes, zordi zour pou nou met, kouma la kote ek nou La Réunion, le mwa dernie, mo ti laba, ou inpresione kan ou trouv le nombre de foyers à plus de 75 % ki prop, ki servi lenerzi prop. Donk, pou vous dire que CEB, depi kelke zane, finn anbark li lor le Home Solar Project, enn proze inovater pou bann dimoun a feb revenu, bann dimoun ki tom, taler mo kapav vinn lor la, dan kategori 110A. Setadir bann kategori, bann dimoun ki servi tre pe de kouran, tre pe de kouran, mo dir enn 120 inite, 140 inite. Donk, CEB vinn avek enn skim lor 20 an, li vinn met enn pano lor ou lakaz. Kado! Ek lor la, li donn ou 75 inite kado. Savedir, si enn dimoun ki servi 110 inite, li nek ena pou pey 35 inite. 35 inite, vedir 300 roupi, 400 roupi. Savedir, CEB finn met sa lor apepre la, valer di zour, ena enn 20 000 fwaye ki deza ena sa. Nou pe vini ankor avek bann lezot fwaye ki ena sa skim la. Se enn skim tre, tre inovan, bann fwaye a feb reveni, zot benefisie sa ek zot gagn enn gro lavantaz. Zot gagn 75 inite, deza sa reprezant enn som inportan lor enn fwaye, enn dimoun ki konsom 110 inite, deza li pe gagn 75 inite gratwitman, se deza enn gro forfe, enn gro lavantaz ki li benefisie. Lot skim, se ki le CEB fek amand zisteman le to. Bann dimoun ki konsom mwin de 300 inite set fwa si, zot kapav benefisie de la sistem ki nou apel Net Billing Scheme. Net Billing Scheme, savedir sa osi parey. CEB vinn instal, se seman sa li open selection, parski nou finn gagn enormeman de personn, bien evidaman, si nou pe sers nou bann sours de finansman avek bann instans internasional pou linstale. Donk, se bann dimoun ki, donk, fer enn demann pou zot gagn parey. CEB vinn instal sa 20 an kot ou, maintenance free, gratwitman, ek la ou gagn enn sertenn volim d'elektrisite, bien evidaman, ki exporte sur la grille du CEB, ek sa dedwir otomatikman lor faktir. Apre, zot di zot ena boukou de fwaye morisien ki ena le mwayin, ki zot anvi met enn zot sistem prop a zot, hein. Savedir, ou kone tout le bank komersial, le bank dan la plas di piblik, mo pa pou nom zot, fer lapiblisite pou eux, mem la DBM fer li, ena bann green loans ki zot done. Enn to d'intere, mo panse 3, 4%, tre forfeter, kot ou al get enn konpagni dan la plas piblik ant 200 a 300 000 roupi, dan set fourchet la, pou enn fwaye rezonab ki servi 300 inite apepre. Donk, zot kapav finans ou, ek la ou al get ou operater di prive, enn bann operater ki fer se servis, ena boukou. Donk, ou demann zot, vwala, misie, mo pe interese instal sa kot mwa. Ek zot pou explik ou tout la prosedir, kouma CEB net bill enn sertenn montan lor faktir, ki lavantaz ou gagne. Me se prosede, se biensir dan la dire, hein. Nou pa pou trouv sa, kouma dir, toutswit, toutswit, instantaneman, dan le prosin mwa ki nou instale, bof, nou pe fini gagn lavantaz. Me mo dir dimoun enn tipe pasian, parski in the long run, se zot ki pou benefisie. Me kanmem, sa tard, j'ai l'impression, zot pe dir la prosedir li tarde pou bann dimoun ki pe fer lapel pou gagn zot sistem solar. Li tarde parski dan Moris, ou kone, se sistem, set nouvote, mo dir li enn nouvote, hein, nou pankor tro bien rode par rapor a sa la, li pa ankor rant dan la kiltir morisienn. Nou ena enn lekip, dayer, o nivo di CEB, Renewable Energy Department, ki nou finn grosi lekip, zisteman pou rapel a lapel de latant di piblik. Mo pou dir dimoun ki pe interese, ki pe anvi rant lor ninport ki skim, swa si zot benefisie le Home Solar Project ki tre novater, swa si zot benefisie de Net Billing Scheme, zot kapav rantre, ouswa si zot ena le mwayin, zot kapav kontakte bann operater di prive pou zot fer li. Me operater osi, li ena bann letid ki bizin fer, ena bann koneksion ki bizin fer, li pran enn ti letan, me ou kone, kan ou ena lapasians, hein, ou ariv o bout di tinel, finalman, hein. Il faut être patient, mais on est convaincu ki nou pou ariv a nou 60% du mix énergétique dans le propre, dans le mix énergétique d'ici 2030. Mo pou dir osi, ben, ena bann skim osi, non selman pou bann izaze domestik, industriel e komersial, me ena osi, mo vinn laspe komersial. Ena bann lizinn, ena bann PME ki mo kone, ena enn tipe enn leve de bouklie, pe dir kifer tarif finn ogmante. Li bon kone ki tarif ki ti anonse 2 an de sela, li ti ena enn moratwar, li ti an de faz. Premie parti, li ti an mwa de fevriye de lane dernier, deziem parti, li rantre fevriye de set ane-si, fevriye 2024. Donk, se poukwa boukou d'indistriel, boukou d'abone komersial pe trouv zot dan enn sitiasion enn tipe inkonfortab, kifer bill inn ogmante, kifer soz inn ogmante. Donk, mwa, mo pou konsey zot, why not go green? Ale, fer enn ti zefor, gete, in the long run, se oumem ki pou gagne. Ena bann letid ki finn fer, hein, ena enn departman kot nou dan Renewable Energy, ki si ou vini, li kapav dir ou, "Ok, madam, ou fer sa, nou explik ou in the long run, lor enn span de 10 an, komie lavantaz ou pe gagne." Ki bann lavantaz, e osi ou partisip antan ke patriot, pou ki nou lil prop, hein. Ou realize, Dorothy, kouma se zoli. Anfin, lasans m'est donnée, moi, de voyager, de voir les grandes villes. Ou kone Moris, kan ou leve gramatin, ou pe ouver ou lafnet, ou ris ou rido, ou trouv enn zoli soley ble. Nou vomie an profite, non? Otan nou an profit li, hein. Nou ena set bote, otan nou conscious about environment, nou fer le zes ekolozik, nou adopte set atitid. Me gran vil, de gran site, zot di, kan ou ouver lafnet dan lasam lotel, ou get gri, gri, ou krwar ou ankor aswar la. Koumsa, the fog is so high ki parfwa ou pa realize ki sans nou ena. Donk, pou vous dire, rapidman, mo fini sa vole la, pou vous dire ki mo pou konsey bann Morisien, esey adopte set atitid de rant dan lenerzi prop, parski, qu'on le veuille ou non, les huiles lourdes, le charbon pou aple a ogmante lane apre lane, parski nou depann enormeman lor la. Ek le proze gouvernmanto ki pe vini, ou kone tou sa bann lakaz ki pe ranze, 8000 lakaz NSLD. Tou sa bann lakaz la, mo pe dir ou li, finn ena enn lakor avek le CEB, tou sa bann lakaz la pe gagn pano fotovoltaik soler, ek zot pe benefisie osi bann fasilite DBM pou instal delo, sofo, tou se sistem, li pe vinn enn package osi, li vinn dan lakiltir morisienn. Donk, mo pou dir bann Morisien de pran avantaz de tout se fasilite. Très bien. Thierry Ramasawmy qui est avec nous ce matin. Nou ena deza enn lapel. Nou akeyir Sitam du côté de Bel Air, Rivière Sèche. Bonjour. Bonjour, madam. Alor, misie, nou ekout ou. Wi, be, mo papie CEB, letan ziska avan lane la, mo papie CEB ti pe vinn 1500, apre li monte, li vinn 1800, li monte, li vinn 2000, li vinn 2005, li vinn 3000, li vinn 4000. La, mo'nn gagn papie pou sa mwa la, la, 5300. E mwa, mo enn dimoun trwaziem az ek mo madam, de personn, nou reste tousel. Be, mo trouv li pa korek parski kouran la, nou pe servi li parey mem. Ok, ok. Mo pou demann ou petet, se misie Bisoun, se sa, si mo pa tronpe? Non, Sitam. Sitam, sorry, eskize mwa, misie Sitam. Sitam. Ki ou nonb dinite ou konsome, hein? Pardon? Ki konbien inite ou servi? Konbien kantite kouran ou servi? Konbien kilowat ou servi? Non, mo pa kapav dir ou konbien kilowat, konbien inite, me selman mo pe dir ou, non, kouran la, mo pe servi li parey toulezour. Seki mo pou dir ou, seki mo pou dir ou la, mo pe trouv sa enn tipe absird. Ou kone, nou ena enn sistem ki nou apel, nou kapav instal enn check meter kot ou, kont peyman de 450 roupi. Mwa, mo pou konsey ou, si ou trouv li dan enn fason egzazere koumsa, parski pa kone, kitfwa osi ou bann instalasion elektrik, ou dir nou enn personn dan serten az, li kapav osi kone enn lezar rant dan enn sirkwi, Dorothy, li abim, efektivman, kapav gagn problem. Mo pou dir le misie, dan rezion kot ou ete, rod biro CEB, dir ki ou finn tande lor radio, ou pe anvi fer instalasion enn check meter, si ou pe pey 5000 roupi, mo krwar 450 roupi, li pa enn som onerez. Mo pou dir ou, fer enn ti zefor, demann al fer enn check meter, ou gagn leker net, nou osi nou gagn leker net, nou kone kot problem la ete. Li pou pli fasil. E wi, nou kapav osi evantielman fer enn load test o nivo di CEB, sa enn lot ti prosedir. Si nou trouve check meter la pa pe donn rezilta eskonte, nou kapav fer enn load test. Donk, mo pou dir ou, al dan biro CEB dan ou lokalite, fer sa ti demars la, demann pou enn check meter. Li osi sinp ki sa. Dakor. Ok, mersi, mersi Thierry. Ben voilà. Mo konpran ou lapenn, mo konpran ou sitiasion. Bien evidaman, boukou de pansione, nou paran osi trouv zot dan bann sitiasion parey, Dorothy. Wi, wi. Nou pa ti anvi ki nou paran zordi zour pe pey enn bil de 5000 roupi, alor ki zot konsomasion parey. Ba wi. Se, mo trouv sa for, mwa. Ben voilà, misie, ou gagn ti konsey, ben voilà, ou al de lavan, fer ou demars, e si ou ena kwa ke se swa kom problem, ou kone ou kapav revinn ver nou. Ben voilà, nou pe koz lor servis CEB, 213 7777, si ou osi ou ena bann kestion. Nou fer enn kourt poz e on vous retrouve tout juste après. Korek, pa korek, lor Top FM. Li bon kone. Korek, pa korek, lor Top FM. Li bon kone. Li bon kone, Claude, tou seki pe pase dan CEB, ki servis pe ofer e ki bann proze osi ki ena. La, nou'nn koz enn tipe lor koneksion, kouma sa pase, and so on. E nou'nn koz enn tipe lor lenerzi vert osi. E la, enn kestion ki mo ti anvi poz ou, Thierry Ramasawmy, ki nou invite ce matin, il est responsable de la communication au CEB. Alor, nou finn tann dir siklonn Belal, dakor, finn ena bann personn ki ti pa ti ena elektrisite pandan 12 er, se sa? Pandan plis de 12 er. Non, plis de 12 er dafile, alor zot ti kapav gagn enn ed, enn indemnizasion. Alor, où on en est et what next? Li bon kone, donk, se vre ki ena boukou de personn ankor pe poz zot lakestion, kifer, donk, mo pa'nn gagn sa 2000 roupi la. Donk, li bon, mo dir ou ki, o nivo di CEB, nou finn ena de lalis ki finn konpile, une première liste de 79 000 abonnés, e donk, ki nou finn soumet o Minister des Finances atraver la MRA. Donk, mo panse ke le Minister des Finances finn fer le neseser. Donk, apre, nou finn resevwar pa mal de plint di piblik. Donk, misie, mo pa ti ena kouran pandan 12 er tan. Seki bon kone ki, o nivo di CEB, nou ena enn sistem tre efikas o nivo de nou control room. On peut retracer, tout est traçable aujourd'hui, hein. Dakor. Li parey kouma dan linformatik, sa, hein. Tou betiz dimoun kapav fer lor rezo sosio, tou seki nou kapav dir, nou pa kontan Madam Dorothy, nou pa kontan Misie Thierry, nou pa kontan X, nou pa kontan Y. On arrive à retracer ces personnes, mem si ou fer de betiz, hein. Donk, pou vous dire que nou finn retrouve ki, se vre, swit a sa bann lapel ki nou finn gagne la, nou fer enn deziem streaming, enn deziem lalis nou finn avoye, e ke nou pou dir sa bann dimoun ki trouv zot ankor dan sa problem la, ou ki santi zot ki nou pa ti ena kouran, CEB ouswa MRA finn fer fos ar nou, parski le langaz se sa, hein, CEB, MRA finn fer fos. Avan, petet, mo dir ou, l'argent ne vient pas du CEB, hein. C'est la MRA qui rembourse cette somme. CEB, li existe, ena konpil so lalis e soumet sa aux autorités compétentes. Donk, zot kapav touzour fer enn lapel, me selman, li bizin, li pa al perdi nou letan, pa al perdi ou letan, al telefonn nou 89 12, kan ou finn gagn kouran pandan mwin de 12 er tan. Si ou pa finn gagn kouran pandan plis de 12 er tan, mo pou dir ou, fer sa demars la, telefonn nou lor 89 12, ena enn mamzel ou enn misie pou reponn ou, ou donn tou le detay, mo reste landrwa. Epi lot problem ki nou finn gagne, Dorothy, ce sont des personnes ki lokater. Ou kone, nou, o nivo di CEB, le propriyeter, Madam Dorothy, nou vinn lwe so lamezon ek Misie W, se Misie W ki finn perdi manze dan so frizider. Seki bon, il faut comprendre, se 2000 roupi la. Se pa enn done, koumadir, zis pou koumsa, sa, hein. Se bann dimoun ki finn perdi lanouritir. Le but ultime, kan ti enn cabinet decision, sa, ke le but ultime, sete finans sa bann dimoun ki finn perdi de lanouritir, de lanouritir perisab ki ti dan zot frigo. Se poukwa li finn met enn barem de 2000 roupi. Bon, si kikenn dimoun pa pou kapav ramas kamaron, krevet, langous, tou, enfin, il y a des personnes qui peuvent le faire. Donk, ki au-delà de 2000 roupi. Se poukwa le minister ti desid met sa barem de 2000 roupi la. Donk, pour vous dire que s'il y a des personnes qui se trouvent dans cette situation, mo pou dir zot, telefonn nou sur le 89 12. Donk, done tou le detay. Donk, nou pou kapav, e ena bann lalis ki pe konpile, ki pe ongoing, ki kapav konsider zot ka. Li kapav pran enn tipe letan, me li pou, zot, lezotorite pou fer li. Me mo pou dir zot, pa perdi nou letan, pa perdi ou letan. Si vremem 12 er tan ou pa'nn gagn kouran, ou fer li. Pa parski ou dir 9 er tan, e mo, se trase, mo rant ladan. On connaît la mentalité mauricienne, beaucoup de personnes. Mo pa dir, je ne veux pas offenser qui que ce soit, mais c'est une réalité. Il faut pas aussi se voiler la face, encore une fois. Donk, pa dir ki 9 er tan, parski nou, nou ena enn sistem de trasabilite. Nou pou kone, ah, madam X habite lari Madam pou li. Nou kone lari Madam pandan 9 er tan pa'nn gagn kouran. Sa ve dir, sorry, misie, nou pa pou kapav entertain, hein. Donk, nou dir zot. Epi lot problem nou ti gagne, se bann dimoun avek zot pies didantite ki pa ti korek. Donk, pa pe kapav, MRA pa pe kapav debours lasom, parski sa pa rant lor zot sistem, pena zot lantre de kont banker. Epi lot sistem, se ki kan ou enn lokater. Hein, nou konn le propriyeter, hein, la personn lor ki le CEB donn le non, sa ve dir dimoun, Misie W, ki so non lor konter, so non lor faktir. Si li, li lwe lamezon avek Misie K, li, li bizin sela zwe le jeu, donn Misie K sa kas la, hein, ouswa dedwir sa lor so rent ki li persevwar. Par rapor a enn kestion ki mo ti gagn dan emision Korek pa Korek, zisteman, ena enn personn ti pe dir nou, la, zot bizin inskrir par rapor a, zot bizin fer sa online? Non, pa neseserman, hein. Il faut, nou kone ki ena, ou mo gramer 88 an, ou panse ki li pou konpran avek, hein, online, si li pe res tousel. Mo pou dir zot, se fer enn dimoun dan enn sertenn kondision fizik kapav, al dan nou bann biro customer service, al get lofisie, dir, "Vwala, mo ena 88 an, mo trouve mo laz, get mo kart didantite, mo pa kapav fer sa demars la, me misie, rann mwa enn servis, ranpli sa form la pou mwa." Mo pa trouv okenn nou bann ofisie pou refiz enn dimoun dan enn sertenn az ki pe vinn rod enn asistans. Ben vwala, mo espere bann personn ki pe ekout nou an se moman, la personn ki ti poz nou sa kestion la. Mo espere ou'nn gagn ou eleman de repons. Mintnan, ena enn lot kestion ki nou ti ena pou poz ou. Alor, nou'nn koz le kote individiel, ok? Nou'nn koz enn ti bout lor komersial. Alor, enn personn, si par exanp, li ena enn individiel, li ena lamezon, li desid pou fer enn ti tabazi, eski li bizin fer pou fer sa konversion la? La, se enn kestion tre, tre epinez, mo pou dir ou li, Dorothy, parski ena boukou dimoun zordi zour, nou kone, ki devan laport, inn kas garaz, inn al Port Louis, inn aste inpe provizion, inn mete, inn vann de trwa boutey la, ou zi, gato, bann zanfan vini aste sorbe. Donk, sa bann dimoun la, zot ankor touzour lor tarif domestik. Ok. Hein, li enn problem alafwa pou zot ek pou nou. Parski, ou kone, dimoun la, li pe servi sa, kouma dir, enn ti backyard business, kouma nou dir li, hein, ou sa front yard, parski li met sa devan so lamezon, li fer enn ti tabazi, li fer enn ti komers, li ena enn ti refrizerater. Kitfwa frizider, refrizerater lamezon mem pe servi, pe met de trwa shopping glase pou vande. Donk, li poz enn problem. Nou, nou ti a swete, dan labsoli, ki dimoun la, li vinn regilariz li, li dir, "Ok, mo ena enn ti biznes, mo anvi met enn konter komersial, ek mo isi, sa se mo rezidans." Me boukou dimoun pa fer li. Petet fot de mwayin, ou zot kone ki tarif komersial dan bann premie kategori, li pou enn tipe eleve. Apre, biensir, ena bann fasilite ki, par kont, boukou dimoun petet bizin pa realize, ki bann tarif komersial, bann tarif indistriel gagne, hein. Le rate mem est différent, hein. An term de kalkil, indistriel, mo kone enn rate tre avantaze konpare a domestik. Parski indistriel, li prodwir a grand esel, li pe prodwir enn zafer pou li al vande, li pran enn input, li fer li vinn enn output. Ou konpran, se sa. Me mo pou dir bann dimoun ki petet trouv zot anvi regilariz lasitiasion, fer sa ti zefor la, fer sa ti demars la. Ek mo pou dir osi bann dimoun, si zot anvi, nou kone ki ena boukou dimoun kouma sa misie la, hein, fek dir ki ena boukou de so bil inn vinn ser. Wi. Fer apel a enn teknisien profesionel. Pa rod enn ti kouzin ki konpran met de difil, kapav fer enn ti koneksion pou. Rod enn teknisien profesionel ki vini ek so laparey, ek so voltage meter, li gete komie ou konter pe retourne, ki kote pe servi plis kouran, li pou kapav donn ou enn lide. E, tchatcha, ou kone sa difil la pa bon, difil la inn vie sa, inn fini fer 40 an. Bizin sanze, kitfwa sa mem inn fer, li pe fer enn koursirkwi, li pe fer lezot konter la roule. Ena boukou de petit soz. Ou kone, Annabelle, dan lakiltir, Dorothy, exkiz mwa, ou kone Dorothy, exkiz mwa, Dorothy, ou kone seki, zordi zour, ena dan lakiltir morisienn, la nouvel tandans pou fet de mer, pou Lanwel, sa lane la, sete, mo pa pou anvi al an ger avek bann elektromenaze, bann dimoun ki dil, sa, sete le fryer, le air fryer. Ok, ah, super, pa d'huile, diététique, je garde la ligne, ok, mo met manze ladan, ninport ki ti fritir, samousa, whatever, gadjak nou pe fer, nou nek met ladan, zafer la pe fer. Me ou kone kouma sa manz lelektrisite? Kouma li pe fer sa, li? Li pa pe servi delwil, li. Li pe servi sa soz la. E ou kone enn refrizerater, nou tou nou refrizerater korek lakaz nou, hein, ok, sa, nou gagn nou friz korek, latanperatir e bonn. E ou realize sa, enn elastik refrizerater, li pa etans, li pa, na pli sa etanseite la. Ou kone kouma sa manz kouran kan li perdi, kan li fer sa fwit la. Mo pou demann bann dimoun, si zot ena anvi avoir leker net, pran enn fey papie A4, enn papie blan ou ninport ki kouler, met li ant sa parwa lastik la ek sa parwa metal la. Si li glise, savedir ou lastik frizider pa bon, li pe tir ler, ou frizider pe manz kouran. Enn zafer. Mo'nn koz ou air fryer. Fryer. Mo'nn koz ou, biensir, avek aircon. Ou kone, dan ma zenerasion, kan nou ti pe met aircon kot mwa, kot lakaz mo papa, kouma dir, ou kone, kan nou kone nou pou al dormi 9 er, enn ti 1 er tan edmi avan, nou met aircon la, kan nou al dormi, nou gagn li fre, lerla nou tegn. Me zordi zour, non, nou les li roule ziska 5 er dimatin. Parski non, c'est légitime. Notre pouvoir d'achat a changé, on veut un peu plus de confort. Bien évidemment, je ne critique pas cette tranche de personnes qui le font. Au contraire, mwa osi, mo ankor fer li, mais pour vous dire ki sa konsom, on ne réalise pas. Enn lot zafer ki konsom kouran, se enn lapomp delo. Ou kapav dir mwa, ou Dorothy, ki lakaz zordi zour, dan sa lane ki nou ete la, pena enn lapomp delo kot li? Ou kone kouma sa osi, zafer la, sa kout li de ponp, tink, ponpe, li ale, mi ale, ena bien souvan nou pa reflesi, ena enn fwit dlo. Lapomp la res roule mem, nou pa pou kone nou. Ena enn fwit dlo anba, nou fer tou sistem modern, kot nou zardin ou nou pisinn ou whatever, li pas souterin, li ale mem, nou pa pou realize konbien sa soz la pe roule, sa lapomp delo la pe roule. Aster la, ena dimoun ena soler, pou sof soler. Ou kone sa booster la, bien souvan li res bloke, li res kole. Olie li pe fer lekonomi kouran, li pe donn ou, li pe sof ou delo, li pe servi lelektrisite pou tourn sa booster la. Bien de soz ki arive ki nou pa realize. Mo pou demann bann dimoun ki kouma se misie ki trouv so bann bil exazere, rod enn elektrisien, rod enn teknisien profesionel, sertifie, kalifie, ki kone ki li pe fer, li vini avek so voltmeter, tou so bann zafer, li verifie, li donn ou lindikasion, madam, ou kone ena enn problem kot ou. Fer enn ti zefor, otan ou depans enn ti kas aster la, ki ou al pey bill exazere. Mo trouv se koup ki vinn dir mwa, li pe pey 5000 roupi, li ti pe pey 1200 roupi, tou se tan la, mo trouv sa, la, il y a un problème. Fo reazir. Il y a un problème quelque part. Il faut réagir. Alors, nou fer enn kourt poz, Thierry Ramaswamy, epi nou vini pou nou dernie 5 minit de notre émission, Korek pa korek. Ben voilà, chers amis, si zot ena bann kestion, 213 77 77. Korek pa korek lor Top FM. Li bon kone. Nou pe koz lor CEB ce matin dan lemision Korek pa korek de ce vendredi matin. On a un appel, bonjour. Non. Alors, non, je crois que la personne a raccroché, c'est pas grave. Alors, les nou vinn enn tipe dan dernie parti nou lemision, lor bann proze CEB, Thierry Ramaswamy. Donc, le gros du projet, des projets ki nou ena, valeur du jour, se kouma mo dir ou, les projets d'énergie renouvelable, les RE projects, hein. Donc, nou anvi ki nou ariv dans les plus brefs délais dan nou, donc, mix énergétique dans le propre, 60 %. Mo taler la, mo ti koz ou domestic PV household, savedir HSP. Mo'nn koz ou, donc, pou bann industriel. Mo'nn koz ou osi pou bann net billing, pou bann konsomater. Me, zordi zour, ena boukou dimoun ki, ben, surtout les compagnies, les sociétés, en venant chez vous-même, j'ai eu l'agréable surprise de voir que vous avez, au niveau de Top FM, donc des véhicules électriques. Donc, beaucoup de personnes, donc, anvi angaz zot dan cette filière de voitures électriques pour ne pas dépenser beaucoup sur l'énergie fossile. Donc, nou ena enn scheme pou bann dimoun ki anvi servi des electric vehicles. Donc, ena enn scheme ki le soir, savedir letan ki petet pa pe servi boukou, ariv 9 er, 10 er, ziska 4 er dimatin, kot nou pa bizin fournir otan de kouran, ou kapav charge ou veikil avek enn tarif preferansiel. Mo pou dir zot ankor enn fwa, rant lor nou website, ena otan de fasilite ki zot kapav gagne, epi nou ena bann fasilite pou bann corporate entities, savedir bann sosiete, bann konpagni, nou ena bann scheme pou electric vehicles, nou ena osi bann plan pou les institutions non gouvernementales ki nou pe instal pano kot zot gratwitman, hein. Les institutions charitables, les couvents, les orphanages, enfin, les couvents, les maisons de retraite, les institutions religieuses comme la cure de Sainte-Croix, par exemple, je donne là, hein, le Mandiram de Bellerive, le Kovil de Kailason, par exemple. Je donne des noms parce que ce sont des institutions ki fer apel a nou, ki zot pe benefisie, justement, zot mem zot realize, zot konsian, ki why not, nou, nou pa fer li, nou pa fer zefor, nou go green. Donk, zot anvi instal sa, se bann scheme ki nou pe vini. Donk, pou vous dire que mem dan lezekol osi, ki ena, mem lezopito osi, ena li, atraver la DBM, donk, ki zot pe gagn bann scheme. Donc, le gros du projet au niveau du CEB, c'est donc al ver lenerzi prop. E kouma ou kone, quelques mois de cela, avec le Premier ministre, nou ti inaugure la ferme de 8 mégawatts d'électricité à Henrietta. Donc, enn zoli ferm soler, donc, très moderne. Bien évidemment, l'aide du gouvernement indien, nou finn solisite, nou finn gagne. Ena osi le gros projet de convertir le Tamarind Falls, kot tou letandi di rezervwar, nou met bann pano fotovoltaik flotan desi. Sa se modern, se inovan e la prosedir est enclenchée. Nou ena lot skim ki pe vini pou bann planter ek bann elver, agri-soler. Savedir anba ou kapav plant ou kotomili ou leti ki pa bizin gro soley, lao ena pano fotovoltaik soler. Le skim pe lanse insesaman. Bien évidemment, les communiqués vont être diffusés sur les ondes, sur les radios, dans les médias. Sa ena, ena osi, mo dir ou, les institutions charitables, les institutions religieuses, mo'nn koz ou agri-soler, mo'nn koz ou la ferme solaire, me nou ena osi bann propriyeter indepandan ki anvi devlop bann laferm. La, nou ena Green Yellow ki finn lanse enn gro proze a Arsenal, kot li pe prodwir de lelektrisite pou vann avek le CEB sur la grille à un prix forfaitaire. Bien évidemment, c'est les consommateurs qui vont bénéficier. Ek CEB pa les sur la touche lil Rodrig. Rodrig la, insesaman, nou ena enn gran ferm soler ki nou pe inogire a Grenade. Donk, ki li osi, Rodrig osi pe konsian pou vinn, pou al go green. Donk, se pou vous dire, otan de proze ki petet nou pa al dan media, nou pa koze otan, me ki nou pe fer li an amon, ki piblik pa okouran, ki nou pe fer. Nou anvi met piblik gagn kouran, nou met zot okouran osi. Très bien. Joli jeu de mots. Nou akeyir enn oditris avan nou termine. Wi, bonzour madam. Bonzour Dero, bonzour misie Thierry. Bonzour madam. Rapel nou nom? Madam Gounou de Lavenir. Ale, madam Gounou, nou ekout ou. Wi, mo pe dir, nou osi, pou siklonn Belal la, nou osi parey, nou pa ti gagn kouran, enn fami antie. Me selman nou fini fer tou nou prosedir, misie, depi zordi, MRA pa mem inn telefonn nou, li pa'nn donn nou mem enn sign koumsi ki pou arive, ki pa pou arive, parski nou osi plis ki 48 er, nou pa ti ena kouran. Ok, madam, seki mo pou dir ou, eski ou finn kontakte le CEB lor 89 12? Tou nou fini fer, tou prosedir, misie. Ah, tou nou fini fer, nou fini fer li. Savedir, seki mo dir ou, si nou fer li lor 89 12, pou ena enn ti verifikasion lor nou sistem. Kouma nou trouve ou ok, nou finn avoy li. Savedir, mo panse, kan ou ti fer li o nivo 89 12? Me, depi, kouma dir, ti anons sa. Si depi ti anons sa, ou ti bizin fini gagne la, hein? Mo panse, tou dimoun ki pa'nn gagne, se bann dimoun ki pa finn gagn dan premie batch. Donk, seki mo pou fer, mo pou pran avek Dorothy hors antenne, ou koordone, ou nimero telefonn, ou business partner number. Kan mo rant biro taler, mo pou esey verifie sa, excusez-moi, sur le système. Ek mo pou donn ou enn ti indikasion. Me seki mo kapav dir ou, si ou finn fer li lor 89 12, o nivo di CEB, kan nou verifie si ou ok, nou finn bizin fini avoy li MRA ouswa o Minister des Finances. Mersi a vous. Mo kapav dir ankor enn zafer, misie? Allez-y, vite. S'il vous plaît. Vite, s'il vous plaît. Ale, enpe vit. Mo pe dir, ou kone, mo ena enn fami isi, li ti fer sa demars kouma dir gagn sa pano la, la. Wi. Sa, inn fini gagn komie bann lane, mo pe dir ou, bann la inn vini, inn fini gete. Non, me enn zafer, dir mwa, bann la ti vinn kot ou, bann la ti vinn kot ou lor lakaz pou vinn verifie? Wi, wi, misie, ti vini. Ah, mo panse, kitfwa, ou kone, li bon osi, mo dir ou, Dorothy, parfwa, ena bann lakaz ki zot twatir pa permet nou instal sa. Ena bann dal ki kone, bann vie dal lontan. Si kouma nou al perse, nou pou al indebted anver lapersonn. Non, nou pou al, wi? Sa dal la nouvo, sa, misie. Ah, li nouvo. Inn preske fek fer, sa. Ale, ok. Sa osi, mo pou kapav get li enn ti kout. Hors antenne, mo pou pran ou nimero telefonn. Donk, mo pou kapav kone ki finn arive dan se ka, hein. Pa gagn traka, kont lor mwa, mo pa enn dimoun ki, si mo met lame dan zafer, mo anvi ariv o bout di tinel, mo anvi ki ou trouv lalimier osi, mo pou fer li, pa gagn traka. Ben voilà, mersi madam Gounou pou bann kestion. Zisteman, enn ti pwin avan de termine. Nou ena, kan bann personn la pa pe elizib, alor eski zot et informe, zisteman, kouma madam la pe dir, pe atann, li pa kone, li pou gagne, li pa pou gagne? Kouma ou kone, donk, Dorothy, mo ti dir ou li taler la, bien evidaman, nou konpil lalis, nou verifie, nou get verasite de lalis, epi nou avoy sa a la MRA. Mo panse si MRA inn trouve ki dimoun la ena enn problem kelkepar, ou petet so kont, ou kone, madam, nou pa kone la, li kapav so kont bank, pa kot problem la ete, hein, se pa li, lor so kont banker, ouswa lor so enn nimero petet pa bon, lor so ID kan li finn ranpli le formiler. Donk, mo pa pou anpiet lor enn zafer ki pa tro dan mo domenn, me si o nivo di CEB, kouma nou, nou pa deal direkteman avek li. The end part of it ki deal avek li. Savedir se linstitision ki pe peye la. Se zot ki avoy enn mesaz e you are eligible or whatever. Mo pa tro kone, parski mo pa'nn benefisie sa, mwa. Mo pa kone kouma sa pase, me mo kone ki normalman ena enn mesaz, ena enn kominikasion ki etabli. Ena enn kominikasion, me si toutfwa zot pa'nn fer li, mo pou query, mo pou kone mwa kot sa finn bousone, kot sa finn bloke. D'accord. Ben voilà, merci à vous, Thierry Ramasawmy. Le plaisir, Dorothy, de l'invitation ki mo'nn vinn lor lantenn, mo'nn kapav petet eklersi enn kelke Morisien lor kelke aspe. Donk, mo pou dir zot ki le CEB, se enn institision ki ouver. Mo la aktielman, mo zer zot tou seki apel la kominikasion. Mo la pou fer linterfas ant le piblik konsomater e linstitision. Ninport ki problem ou ena, ou kapav pas par madam Dorothy, pas par radio, ou avoy nou enn ti mail, hein. Ena boukou dimoun, mo kone, pa tro kontan vinn lor radio, pa anvi kogne. Avoy nou enn ti mail, an tout konfidansialite. Nou pou kapav etidie zot ka, gete se kwa le problem e kot kouma Dorothy kontan dir li, kot fer nwar vinn blan. Vwala. Hein, kot fer blan vinn nwar, non, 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 nwar vinn blan. Nou dekant lasitiasion, vwala, ek nou trouv enn solision pou lapersonn. Je suis là pour faire ce travail. Mo anvi ed le Morisien, mo pa anvi ki dimoun dir ki, oh, sa institision la, sa kan nou fer boukou demann, mo pa anvi dimoun santi zot koumsa. Je suis là pour faciliter les choses. Ben voilà, merci à vous. Ben voilà, chers auditeurs, ben voilà, nou espere ki nou resi ekler zot sur le sujet. Nou dir zot merci beaucoup. Passez une très bonne journée à l'écoute de votre radio Top FM. Merci. Korek, pa korek, lor Top FM. Li bon kone.